L'è do moroseti novei, a prima note de nose, co ea un fià timidota, un fià ingenua, no è ancora pronta pal matrimonio, ma ormai i s'à sposà, e so mare de ea, preocupada, la decide de ospitarli a casa sua de ea come prima note de nose par cercar de compagnar la fia, de indirisarla al matrimonio. Te vede che so mare ghe fa: "Marisa, dai, dai, va su da to marìo, va su da to marìo, che intanto mi buto su la pignata par far na spaghetada." So fia tuta contenta, la va su de sora in camera da so marì. E dopo 5 minuti la torna de corsa: "Mama, mama, el s'à cavà la maglieta, el ga stomego tuto pien de pei." "Ma Marisa, ma cosa dito? Ma no sta preocuparte, xe un omo, se no ga pei lu, ma no." "Ma sì, ma va su de sora, dai, va su de sora." E va su de sora, tuta contenta de novo. Dopo gnanca 5 minuti la torna de novo pa e scae. "Mama, mama, el s'à cavà le braghe, piene de pei dapartuto, mama." "Ma xe un omo, ma dai, no sta preocuparte, xe un omo, xe, cusì xe fati i omini. Dai, dai che go za butà su i spagheti, torna su da to marìo, tranquilizite, dai." La torna su, tranquila, torna su de novo. No pasa gnanca 5 minuti, la riva zo pa e scae tuta spiritada, roba che se rebalte. La riva: "Mama, mama, el xe nudo, se ga cavà le mudande, el xe nudo. El ga na roba, un afar, varda, na roba enorme in mezo le gambe." "Scolta, Marisa, misiate i spagheti che vae su mi a vedar alora."